Bismillahirrahmanirrahim. Nah, niki lupaq tiang. Tiang nunas maaf masih leq si ngundang tiang, aneng ndeq mertaq ndeq tiang bau hadir niki tiang. Sengaq tiang hadir niki mangkin tiang. Mangkin niki, penuh tiang undangan niki, si undangan Mi'raj. Bismillahirrahmanirrahim. Menurut pendapat sekalian arif billah, mengatakan apabila kita menyebut nama Allah, yaitu isim zat, seolah-olah kita menyebut nama Allah yang tiada diketahui banyaknya. Para hadirin senamian, tiang dit linggih selaku ahli tarekat Qadiriyah wan Naqsabandiyah, maka zikir Naqsabandiyah memilih kalimah Allah jari zikirne. Lamun Qadiriyah memilih kalimah la ilaha illallah. Para hadirin senamian, jadi kalimah Allah zikir Naqsabandi, naqs artine tertulis, bandun artine hati. Jadi zikir Naqsabandi zikir yang tertulis di hati. Niki bahasa Persi, bukan bahasa Arab. Karena Salmanul Farisi dapat limpahan daripada Abu Bakar Siddiq, dan Abu Bakar Siddiq dapat limpahan langan leq Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi di masa Abu Bakar niki tergelar nama Naqsabandi niki tarekat Asroriyah, yaitu zikirnya memakai zikir sir. Apa sebab dia milih kalimah Allah? Karena kalimah Allah niki isim zat, nama zat Allah itu Allah. Si lainan si isim kalimah Allah itu ismu sifat. Aran sifat Allah, saupama Ar-Razzaq, yang Maha Memberi Rezeki, Al-Mannan, yang memberikan nikmat. Ini ismu sifat. Allah Subhanahu wa Ta'ala mempunyai nama 99. Innallaha subhanahu wa ta'ala tis'a wa tis'ina asman, man hafazaha harramallahu jasadaha 'alan nar. Innallah, setetu-tetuna Allah, tis'a wa tis'ina asman, bedoe angara 99. Man hafazaha, sai-sai ngapalna, harramallahu jasadaha 'alan nar, taharamang awakna gen kaken siq neraka. Ini hadis namanya hadis targhib, untuk menggemarkan orang mengamalkan Asmaul Husna. Bukan hadis hukum. Kedua, lafaz Allah niki termasuk lafzul jalalah. Dan yang pertama-tama diwahyukan oleh Allah pada Gua Hira adalah nama Allah. Iqra bismi rabbik, sebutlah nama Tuhanmu. Jadi pertama, sebelum Allah mewajibkan sembahyang, Sedangkan sembahyang diwajibkan oleh Allah setahun sebelum hijrah, pada bulan Rajab, bulan si mangkin niki. Sedangkan niki sudah beberapa tahun. Pertama-tama orang disebut menyebut nama Allah. Lain leq zaman Nabi Adam, orang semua zikir dengan kalimah Allah. Kemudian zaman Nabi Idris pakai kalimah Allah. Leq zaman Nabi Nuh lah dengan mulai dengan kata kalimah la ilaha illallah. Jadi dengan tiga alasan si beruq niki, maka Tarekat Naqsabandi memilih zikir niki dengan kalimah Allah. Menurut ahli tarekat, apabila tiang dipelinggih senamian zikir dengan kalimah Allah, seolah-olah menyebut nama Tuhan seluruhnya. Dan seolah-olah mengiktikadkan seluruh sifat kesempurnaan pada diri Allah. Jadi lamun tengenaq Allah, berarti kita percaya bahwa Allah itu bersifat dengan seluruh sifat kesempurnaan. Karena sifat kesempurnaan Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeq tetaoq lueqne, la nihayata lahu. Cuma ahli syariah mewajibkan kita mengetahui sifat Allah si 20, si tetembein si wujud, jangka datang, mutakallimun. Tapi sifat Allah tidak diketahui banyaknya. Alhamdulillah lah tiang dipelinggih wajibin araq 20. Yen selapuqne dong selapuq te bedose, jadi siq lueq ndeqne bueq-bueq. Dari istilah ahli tasawuf, dengan af'al kita mengenal asma, dengan asma kita mengenal sifat, dengan sifat kita mengenal zat. Apabila tegitaq af'al Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakinlah kita bahwa Dia bernama Allah. Dengan Dia bernama Allah ini, yakin kita bahwa Dia bersifat dengan sifat kesempurnaan. Karena sifat tidak dapat berdiri sendiri kecuali araqne zat, maka yakinlah kita Allah itu mempunyai zat. Jadi, ahlu sunnah mengatakan, "As-sifat laisat ainu zat, la hiya wala ghairuhu." Sifat itu bukan zat, tetapi tidak dapat dipisahkan daripada zat. Lain Mu'tazilah, kalau Mu'tazilah sifat ainu zat. Lamun tiang dipelinggih sifat laisat ainu zat, la hiya wala ghairuhu. Sifat itu bukan ain zat, tetapi tidak dapat dipisahkan daripada zat. Qaribun lil fahmi, untuk temete jalan si mudah temengerti, bukan merupakan Allah. Walillahil masalul a'la, maha suci Allah dari segala misal. Misalnya puteq tembok, puteq niki ndeqne ye apur. Niki puteq niki sifat apur. Lamun puteq teparan apur, berarti semarang puteq apur. Gula puteq apur. Tetopong puteq apur masih. Jadi putih itu sifat daripada kapur. Jadi kapur niki ndeq tegitaq. Ndeq tebau siq tenggitaq apur, lantaran ye kudungne siq puteq. Ye ampoq dengan ahli usul ngenaq az-zat mahjubun bis sifat. Zat itu ditutupi oleh sifat. Jadi sifat siq taoq te. Kalau zat makhluk niki ndeqne bau siq tenggitaqne ya tutupi siq sifat. Apalagi zat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha Pencipta akan bisa dilihat oleh mata kepala. Sedangkan apur doang, ndeqne bau tenggitaq lihat kudung isiq putih. Siq tenggitaq niki apur putih. Istilah dengan ahli usul, siq tegitaq denger te, siq tedenger gitaq te. Nah, niki istilah usul niki. Siq tedenger gitaq te putih, leng batur kan denger te, iye siq gitaq te putih. Siq putih sino, iye siq denger te, siq gitaq te denger te, gitaq te putih tu, putih lah. Jadi siq tegitaq tedenger, siq tedenger tegitaq. Ndeqne siq tegitaq gitaq te, siq tedenger tedenger ndeq. Siq tegitaq denger te. Jadi ite denger barang siq tegitaq, ite gitaq barang siq tedenger. Nah, niki istilah usul niki. Jadi tiang di pelinggih senamian, pada maraq tengaji masih ilmu usul. Lamun tengaji ilmu usul, ite gen mete siq ndeqne ye neneq. Ni ndeqne ye neneq, ni ndeqne ye neneq. Lamun te wah taoq siq ndeqne ye neneq, otomatis ite naoq neneq. Jelas niki? Nah, ya pun istilah ilmu usul. Lamun araq dengan beketuan ngene, embe atas, dendeq badaq ye no atas, no bawaq. Berarti lamun dengan no bawaq, berarti te badaq ye no atas. Lamun te badaq embe atas, sampun dengan no atas, istilah ahli usul aranne tahsilul hasil. Barang siq wah taoqne aranne badaq. Embe atas, kan taoqne atas. No bawaq, siq ndeqne taoq badaq, dendeq siq taoqne. Embe timuq, no baret. Nah, dendeq badaq no timuq. Sino aranne tahsilul hasil. Dari nolah ahli-ahli usul. Jadi, li'anna diddahu aqrabu ilal khatari bil bal. Dengan ahli usul. Karena lawanne sino paling gelis teingetan siq ate. Amun dengan ngene putih paling gelis teingetan, beda. Lamun dengan ngene besur paling gelis teingetan, lapar. Amun araq dengan ngene besur, lapar wah leq angen te, araq wah terlintas lawanne. Yang ngene didduhu aqrabul khatari bil bal. Lawanne. Lamun araq dengan ngene toaq, tanaq wah ingetan te. Amun araq dengan ngene atas, terang bawaq siq paling julu teingetan. Jadi mudah-mudahan tiang di pelinggih senamian, nikilah pelajaran-pelajaran ahli usul, insyaallah laun tiang sambung leq keningkan tiang siq mengenai iktikad ahli tarekat. Dari tiang di pelinggih senamian, terang mengetahui zat, sifat, asma, dan af'al. Jadi empat. Kita harus pelajari pertama asma, kedua af'al, sifat. Dengan mempelajari sifat ini kita meyakini adanya zat. Para hadirin senamian, maka kita dapat mengenal zat Allah itu maujud sendirinya, tidak maujud selainnya pada hakikatnya. Allah Subhanahu wa Ta'ala menurut hakikat, Dia saja yang ada. La maujuda illallah. Tiada yang ada kecuali Allah. Maka untuk makrifat kepada Allah, ahli tarekat mbeang sopoq jalan si paling mudah. Pertama, mengenal diri zahir, dan kedua, mengenal diri batin. Jadi, adeq te taoq zahir te, adeq te taoq batin te. Berpegang dengan Anda. Walaupun hadis ini Ibnu Taimiyah mengatakan bukan hadis, tetapi Imam Nawawi mengatakan ini hadis. Oleh karena tiang adalah ahli sunnah yang lebih condong kepada fatwa Imam Nawawi, maka tiang di pelinggih berpegang kepada fatwa Imam Nawawi bahwa hadis man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu itu hadis. Maka mengenal diri, kita mengenal Allah. Karena tiang di pelinggih wajib mengenal Allah. Dengan jalan mengenal diri dapat kita mengenal Allah, hukumnya wajib mengenal diri. Leng kaedah usul fikih, lil wasail tu'ta hukmul maqasid. Jadi, apabila wajib mengenal Allah, wajib mengenal Allah, dengan mengenal diri kita dapat mengenal Allah, wajib kita mengenal diri. Dengan belajar ilmu tarekat kita dapat mengenal diri, wajib belajar ilmu tarekat. Dengan belajar ilmu tarekat kita dapat mengenal diri, dengan belajar mengenal diri kita dapat mengenal Allah. Dengan mengenal Allah inilah seluruh ibadat kita sah. Tanpa mengenal Allah, ibadat orang tidak sah. Bahkan leq sifat 20 ngena ma'rifatul ibadah, ma'rifatul ma'bud qablal ibadah. Mengetahui yang disembah dulu baru menyembah. Nah, oleh karena nika tiang di pelinggih senamian, marilah kita dari ahli tarekat ini mengenal diri. Menurut ahli tarekat, diri dua macam. Pertama diri zahir, kedua diri batin. Diri zahir dan diri batin. Zahir-zahir doang leqne manusia, bangke arane zahir-zahir doang, ndaraq batin. Batin-batin doang, atau arane ndaraq zahir ni jarine. Jadi mesti zahir dan batin. Bahasa Arab kadang-kadang disebut jasad dan ruh. Jadi manusia terdiri langan leq zahir dit batin. Maka zahir ike jasad atau tubuh. Jasad bahasa Arab, tubuh bahasa Indonesia, awak bahasante, batin atau roh, nyawa bahasante. Sampun tiang aturin pelinggih senamian, badan kasar ini terdiri dari empat anasir, ya tanah, air, angin, api. Ini badan kasar. Tatkala Allah mentajallikan dirinya dengan nama Muhyi, maka jadilah air. Nah, ini untuk mengenal Allah sekarang. Apabila Allah Subhanahu wa Ta'ala menyatakan dirinya menghidupkan, Muhyi, Allah menjadikan air. Dengan jalan air yang ada pada badan ini, kita dapat meyakini Allah itu menghidupkan. Muhyi, yang Maha Menghidupkan. Allah berfirman dalam Quran, "Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayy." Kami jadikan dari air itu semua hidup. Selapuqne idup isiq aiq, leng neneq ngene-ngene. Jari kena lamun tiang di pelinggih ndaraq aiq be mati teh. Ya tedinem. Jadi air yang ada di badan itu Dapat kita gunakan dalil bahwa Allah itu Maha Menghidupkan, Muhyi. Jadi ndak usah lihat yang lain. Gitaq bae aiq si leq awak te, tao te araq Neneq si menghidupkan. Maka kita semua ini dihidupkan oleh Allah. Tiang di pelinggih dihidupkan oleh Allah. Hidup te niki menurut ketentuan-ketentuan. Lamun wah dateng ketentuan, ndeq bau ite mertahanang. Manakala Allah mentajalikan dirinya dengan nama Azim, maka jadilah api. Dengan api si araq leq dalem awak te niki, dapat kita meyakini Allah itu maha besar, azim, maha besar. Jadi Allah Maha Menghidupkan, dalil Allah Maha Besar. Allah Maha Menghidupkan sifat ma'ani, Allah Maha Besar sifat salbiyah. Para hadirin senamian, jadi mudah-mudahanlah tiang di pelinggih senamian mengenal Allah dengan mengenal diri. Karena air itu menjadi tulang menurut istilah tarekat, beruq te doang gitaq tolang te, inget ite leq Neneq si ngidupang. Beruq karena api ini menjadi darah menurut istilah tarekat, beruq te doang gitaq darah te, inget ite Neneq si Maha Besar. Selain Allah itu kecil. Apabila Allah mentajalikan dirinya dengan nama Allah Subhanahu wa Ta'ala mentajalikan dirinya dengan nama Qawi, maka jadilah angin. Jadi, angin itu menunjukkan Allah Maha Kuat. La haula wala quwwata illa billah. Tiada daya dan upaya kecuali Allah. Jadi, lamun te gitaq angin si araq leq dalem badan te, yakin ite Neneq itu Maha Kuat. Tidak ada yang lebih kuat daripada Allah. Apapun doang mesti dari. Ya, pokoknya dengan istilah usul membagi mungkin ini jadi empat. Pertama, mungkin maujud bumi dan langit. Bila kudrat iradat niki takluk leq gumi dit langit, aranne takluk taksir. Bekas daripada kudrat iradat Allah. Kemudian si kedua aranne mungkin ma'dum. Apabila kudrat iradat ini takluk pada mungkin ma'dum, nama takluknya takluk hukmi. Aran mungkin ma'dum ialah sekutu Allah. Kemudian, apabila kudrat iradat takluk pada mungkin sayujad, hari kiamat, itu mungkin sayujad. Barang si wah tentuangne araq siq Deside Allah Ta'ala leq saluhi qadim, tetapi belum diterima, itu namanya mungkin sayujad. Hari kiamat sudah ditentukan adanya oleh Allah. Maka belum kita terima, aranne mungkin sayujad. Apabila kudrat iradat Allah niki takluk leq mungkin sayujad, aran taklukne takluk takhsis. Sudah ditentukan adanya oleh Allah pada saluhi qadim. Nah, Mangkin gen te syahidang kawi. Apabila kudrat iradat itu takluk kepada mumkin lam yujad, napi aran mumkin lam yujad? Siq ndeq tewah ndaite. Misalnya, juluan anak dait bapaq. Anak nganakang bapaq, wah side ndait. Araq leq Jempong mar anak nganakang bapaq? Ndeq naraq. Ndeq naraq. Ie ampoq naranin mumkin lam yujad, ndeq tendai. Nah, anak nganakang bapaq. Atau kane juluan siq rubin. Wah terjadi? Ndeqne wah, mesti rubin juluan beruq kane. Nah, niki aranne mumkin lam yujad, barang mumkin laguq ndeq tewah ndaitne. Apabila kudrat iradat niki takluk tipaq leq mumkin lam yujad, aran taklukne takluk kuwah. Allah Maha Kawi. Dengan adanya angin pada badan kita, kita yakin Allah Maha Kawi. Walaupun dengan kekuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bau siqne nyugulang maq siq anak siq bapaq. Bau. Amun dengan kekuatan Allah, miaq rubin, kemudian siq juluan, miaq kane. Miaq kane juluan siq rubin bau. Miaq anak nganakang bapaq, bau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Maha Kawi, Maha Kuat. Itu kekuatan Allah, la haula wala quwwata illa billah. Ape siq tewah ndaitne? Bau doang. Ndeq naraq ndeqne bau leq Deside Allah Ta'ala. Sangkaq ndaq kewah. Ndaq kewah, teruna-runa, ngumbe-ngumbe sekatne. Bau gampang. Amun neneq wah bepekainan, mudaq din. Ndaq susah. Siq ndeqne reda neneqne, ye sekat. Para hadirin senamian, ini Allah Maha Kawi. Jadi apabila takluk kudrat iradat tipaq leq mumkin lam yujad, aran taklukne takluk kuwah. Dengan kekuatan Allah bisa terdahulu anak daripada bapak. Bau siq neneq miaq bapaq nganakang anak, anak nganakang bapaq. Ndaq barang ndeq bau, ye aranne mumkin lam yu, barang mumkin siq ndeq tewah ndaitne. Lamun mumkin saq yujad, gen tedait, siq ndeqman tedait. Jadi barang siq wah mumkin saja. Amun siq wah tedait, aranne mumkin maujud, bumi dan langit dengan semua isinya. Para hadirin. Kemudian manakala Allah Subhanahu wa Ta'ala mentajallikan dirinya dengan nama Hakim, Maha Bijaksana, jadilah tanah. Nah, jadi dengan diri zahir ini dapat kita meyakini adanya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha Menghidupkan, Maha Besar, Maha Kuat, dan Maha Bijaksana. Allah Maha Bijaksana. Innallah la yaf'alu abasa. Karena Allah Maha Bijaksana, ndeq no naraq pepiaqan Allah niki sia-sia. Seluruhna araq hikmahna. Laguq ite kadang-kadang ndeq tetaoq hikmah sine. Ini tenggerumun, ndeq kuah nalangang zikir. Bilang jelo kadang-kadang 1000, kadang-kadang 500. Laguq tetep opak-opakan gedor dese doang lah. Nah, ndeq tetaoq hikmatne. Neneq miaq ite derek, ndeq tetaoq hikmatne. Piaq ite sugih ampoq tebes seninaq 300 mele ide. Nah, ande, ande, ande. Nah, sang pilih ente sugih 300 seninaq tu juga ne, ya, apa dene sugih ite. Nah, jadi kita enak pikiran teh. Sini seluruhnya ada hikmatnya. Maka lueq-lueq inget tipaq Deside Allah Ta'ala agar tedendeq paran kepiaqan Allah niki araq sia-sia. Subhanaka ma khalaqta hadza batila. Maha suci Engkau Allah. Ndeq naraq siq piaq dekaji niki sia-sia. Araq doang gawene. Nah, tiang laeq beceritane laeq. Inget tiang. Ketuaan ini tiang isiq Pak Bupati laeq niki. Bupati Said Pedere. Tiang beketuan leq pelinggih Tuan Guru, lueq angen tiang ngusulangne. Nah, izin pelinggih ketuan. Mate araq pegaweanne, telinge araq pegaweanne, idung araq, selapuqne araq pegaweanne. Araq sekeq leq tiang taoq pegaweanne leq badan tiang. Napi? Telu.